Ñaime jey ñandivekuéra ko miércoles santo ikatu hag̃uáicha jajepy'amongetami ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Realidad ñande hecho Semana Santa, casi ko ndaipóri mba'eve la isantoite, el único la isanto va'ekue Jesús. A lo mejor ñambohéramo Semana de la Pasión iporãvéta voi. Penemandu'ápa última vez ñakuehe ñañemongeta kuri la Mba'éichapa Ñandejára omongavaju umi ilíder rrelihiosokuérape norrekonoséi haguére chupe kómo el enviádo, el mensajero, el Mesías? Ha ko'ág̃a Jesús og̃uahẽ la tupaópe. Ha iñinteresánte ko San Mateo capítulo 21 versículo 12 en adelante he'i ke ha'e oike hague la tupaópe ha upépe omosẽmbaite umi omba'evendéva ha omba'ejoguáva pe tupao korapýpe. Otumbapa chikuái la imesakuéra ha la isillakuéra entéro ha ombovepa chugui la ipalóma, ombo'iparapa chikuái la ijovecha. Ha he'i chupekuéra, Jehaihápe oĩ Ñandejára Ñe'ẽme ko oĩ, ko che rórango hérata casa de oración. Ko'ág̃a peju hag̃ua peñembo'e, ndaha'éi peju hag̃ua penegosia. Peẽ katu pejapo chugui mondaharaity. Ha peikuaa mba'épa opensa umi líder rrelihióso upérõ guare? He'i pe umi mburuvicha guasukuéra, umi pa'i ruvichakuéra he'i ohecha ojapo ko'ã ko'ã maravílla, ha lo mitãrusukuérama katu ogueropurahéi Ñandejárape, orombotuicha ko David ra'y oúva, ha ha'ekuéra ojokosemo'ã. Umi mitãkuéra ou opopa Ñandejára ajúri. Ovy'a hikuái pórke Ñandejára ohesape'a umi siégo, umi oguata'ỹvape omboguata, omonguera hetaitereípe. Ha umi mitãkuéra opopa ijyva ári ojupi hendie algúnope ha'e oñe'ẽ aja inklusive oñeinklina ha oke Ñandejára ajurakuápe. Ajépango iporãite. Ha upépe los saserdotekuéra jeýma he'i. Nda mba'éiko nde ere ko'ã ko'ã mba'e ojehúva? Ha he'i chupekuéra, ha peẽ piko ndapeleéi voi akáso ke umi mitã okambúiti hína jurúguingo nde emboporãta pe alavanza ichupe g̃uarã, refiriéndose a Jesús. Ha ha'ekuéra oñemolesta. Peikuaápa los amigos, hoy día ñande la Ñandejára tupao heta mba'e ojejapo avei la hendápe. Ndépa rehecha mba'éicha ko'ág̃a rupi tupao korapýpe pe función patronal jave, og̃uahẽ jave pe santo ára, ojejapo bingo, lotería, juego de todo un poco. Péva la ojehu va'ekue avei en aquella época ha ko'ág̃a nokambiaguasúi la ñane tiempo. Así que iporã ñande jajepy'amongetami ha ñakambia ko'ã mba'e noĩporãiva. Ha la mitãkuéra, umía katu he'i oĩ Jesúspe, Heja umi mitã tou che rendápe, oke umía mba'e hína la el rréino de los siélos. Por lo tánto, la pene korasõ ndaha'éiramo pe mitãicha, ndapeikemo'ãi la yvágape. Ha la mitãngo oguereko dos característica iñimportantete ñande kómo kristiáno ñaikotevẽ avei jakultiva. Jaikuaa mba'épa péva? Ñanemba'ejerovia ha aparte jahejarei pya'e ojupe ofénsa. Mitãme nde epromete álgo ha eguerúmante chupe pórke ha'e nemomandu'áta la ne promésa. Ha avei ha'ekuéra oñeofendemíramo jepe pya'e oñoperdona. Jajeguíne Ñandejárape tome'ẽmi ñandéve ko Semana Sántape pe mitã oguerekóva actitud, ñane humilde ha ñanemba'eguerovia. Ñandejára tañanderovasa ko miércoles santo porãitépe.